Sangwera Pramodo Tokna ya Deshi tok ke songnai tabuk sarigo hongke ta get norok nai tongdi Hello dolo kingin rong bahai dong ni khakai norok jatono kaham na tong nai ne niki ang bo kaham no kingin rok Tiprsa hanya halam sago ani tinini video wo hindi nok tinini video no bo pula ni simi pai thak zara logi ro nyai tong di tai ketal nai tong ka hinke like comment subscribe hai klang di sa jagi tong ke bo ni tinini video no ba hanya pai thak zara nai tong di bye bye buk sari bo hinke nong no tong ka nang bo hinke deshi tok ke Deshi tok songnai tabuk sarigo hongke ta get norok nai tongdi ke deshi tok bai ko temutu kurida temutu no songnai kha temutu ruoi dai alu ruoi songnai ke norok nai tongdi ta ge ko mojo to no sui akoi ready khajak tabu majon rok simi ready khayai songnai kha ganyo ikon haji Deshi no alkang tong hada bahan sab deshi tok thokjak sari angke deshi tok thokjak do yemke haiba no begereng rak thani ke ang amsa khamjak yeta nge to phan ang thokjak bo tabo hinike ang mui songna bagai hasing risom rok tiar khaiga naija je nangmani majon hadiba hingin rok nai tongdi Nare ang kayang go musong na hinay risum lok tiar kay jon nike ko yang kay Mohi tamo bugin de sibrok prong la punuli ya haipan bono lum tong bo mana an logi ni ta gai ko mokhe bugini muri chana chor badam tei migi gaisa gei go hai ta bugyang go musong na bagai isum lo tier khai chong ta lumjang na de bu kutai chumda kutai kot buye kolom buse ri farasa sum tongbai bo khay lum mani gunai kot chi sumja kot ami chupro purong to kha kongra ni boyang Get some double. Sunlight snack. Cái con này chứ Thapani mu nhỏ tes alka ongi tungu thok mani mar ngai tan vui hình chứ
आलू भी पाई था को 됐어 얼었다 붙이자 늦게 상하자 이건 아니지 뭐 안오 마무 성탄이 로기를 좀 안 사이숑 해자 이게 볼로만 바게 lumzak din khatini bai hinge na jabo ke kuchi sumza ku kesang ini ja hinge angke kolomani se marong tong kolomani hinge bole lungsi tong hinge hai di ba hinge ang mu songthani bo asukui hai phun nai tong ta mana nai ya game thong tong hinge nok tinin video no bo hai nai tong di hinge nong no to ang phulogin dikha ta mu song tok bahan deshi bai alu temu tu songuta hinge nai tong di pai thak jara ani dinini video no bo nong nugo jong hana omo hinke phantok bai beson tai siping ni tabo phantok ba ja khainai muito song paikha nok no gui man khana ni tabo hinke ko phantok ba ja khainai ko yang ka phantok teng terang tang sab amtike phantok beson bai thok jak sariro hungyang ka bu khainai nerong nai tong dita besu adike khaisa khainge siping rok roi pura moto mungo beson baja khana hinge hol lem ka khana nang do ang khai được những cái nọc nào cũng nó gần bahai endo những cái nọc này cho người ta đây con này gì phản động bắt ra khai mani beson bay có yang khai chồng beson chỉ kululak con này gì tháp xong rồi đó promoto thok nai sab thok jak sare ko ang beson ba ja khai jong ko ngai kusukuluglia beson sikuluglia ko ngayang ko pura lumani bo boya ke ang hai ke mang lum tong na ri pura busa kutung lumzak pura hop kop kong rai rubu rumbo adi mia nishimi tindin nang tong tindin akon mia nishimi po uskang nishimi tinin bai ke salta mung to kha adi em basa hoki tung mani adi good night